Ятарлӑ инвестици проектне пурнӑҫласси, кластерсене аталантарасси, ҫӗнӗ промышленноҫ паркӗсене йӗркелесси тата ытти те. Электротранспорта хӑватпа тивӗҫтерессипе республикӑра инфратытӑм хута каять. Ку енпе пирӗн регион сӑналлисен шутне кӗрет. Ҫак тата ытти ыйтӑва юнкун Чӑваш Ен энергетикӑпа промышленноҫ министерствин анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикинче виҫӗ кластер ӗҫлет. Вӗсенчен иккӗшне иртнӗ ҫулта йӗркеленӗ. Сӑмахран, алӑксем тӑвакан кластер регионти 16 предприятие пӗр тытӑма пухать. 2022-мӗш, 2023-мӗш ҫулсенче тата икӗ кластер ӗҫлеттерсе яма палӑртаҫҫӗ. Хими тата машина тӑвакансен кластерсем йӗркеленмелле. Регионта промышленность паркӗсем те вӑй илсе пыраҫҫӗ. Хальлӗхе икӗ хулара индустри паркӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарта 47 гектар ҫинче 24 пайташ вырнаҫнӑ. Кӑҫал тата сахалтан та тӑватӑ парк хута каймалла. Улатӑр, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче промышленность ҫӗнӗ вӑйпа аталанмалла. Кунта та парксем тума палӑртнӑ. Санкци тапхӑрӗнче республикӑри предприятисен тепӗр шая тухма май пур. Тӗслӗхрен, чикӗ леш енчен саппас пайӗсем кӳрсе килме пӑрахнӑран Чӑваш Енри хӑш-пӗр заводсем нефтьпе газ тата металлурги тытӑмӗсене кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтерӗҫ. Республикӑри трактор завочӗ хӑватлӑ техника кӑларас ӗҫре хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем тӳсет. Ҫапах та малтан ют патшалӑхсенчен илсе килнӗ саппас пайӗсене ытти регионсенчен туянма май пур. Чӑваш Енре те экономика ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ятарлӑ штаб йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех йывӑр лару-тӑрура предприятисене патшалӑх тӗревӗпе тивӗҫтерес ыйтупа тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Маргарита Мельникова, Павел Ритков.